Nah, kula alhamdulillah sering surat-suratan mbek ulama-ulama sak donya. Nggih mboten krana gagah-gagahan, ben ngerti. Ya menyen iku tugas ulama ngerti ngeten-ngeten. Kan sampean di guru kula kudu syukur, kula cek waras, cek konsultasi, cek. Artinya tak pikir jan ilmu tenan. Kula ora roh dhuwit ora pati roh. Tak pikir mbok ben makmur ora pati roh. Aja sampe ke di guru roe makmur ra makmur wae donya. Mau tak pikir tenan. Lah nek mau resiko jawabane yo. Oh, jenenge wis surup yo buka. Jenenge urung surup yo ora buka le. Enak kena wong ra mikir penak pokoke wis penak lah soe damai lah. Kena wong ra mikir penak. Tapi sekarang tuh nyata loh, kasus itu nyata. Orang yang terbang dari sekarang kan orang banyak umroh pas musim nopo? Ramadan kan? Itu kalau terbang dari Jakarta jam 1, terbang 10 jam di sana tetap belum maghrib. Padahal umpama di Jakarta 5 jam lagi maghrib. Berarti pasane pirang jam, rolas ditambah. Wah, 16 ya. Yo aku hati. Sampeyan aja takok lho, cara jenengan sebuti kok senengane kok numpang liwat. Yo ora. Yo pikir dhewe. Senengane ora urun. Senengane ora urun. Maksudnya dijak mikir betapa abote dadi ulama maksudnya. Dijak mikir kok malah terus takok nampa mateng. Tapi kalau syukur alhamdulillah sekarang banyak ulama-ulama Indonesia sing ngajar di Belanda, ngajar di Kutub. Jadi saged konsultasi, saged tanya jawab. Paham ya? Mulane urip kudu ruwan. Dadi ruwan iku nggih ben ngerti. Mulane Said Muhammad tuh nate teng New York. Nggih Said Muhammad yang terkenal. Itu ternyata arah New York dengan Ka'bah itu pas atas bawah. Jadi 180 derajat. Jadi bumi kan bulat bola. Ada arah itu kan kalau rubuk atau nisfun. Nah itu pas. Misalnya Ka'bah di atas, Amerika pas di bawah. Atau Ka'bah di bawah, Amerika pas di atas. Lha iku salate madhep ngulon tangetan, wis gak ono arah. Apa ngabrek misalnya. Bagi orang sing roh tenan nak bumi bulat bola itu kan ono masalah kan nak Ka'bah pas dhuwur ke pas ngisor. Lho kan wis ora ono arah wetan kulon kan? Lah itu pernah dibicarakan oleh Said Muhammad zaman Sugeng. Milih madhep ngetan opo ngulon. Karena tidak ada arah kan dalam konteks segitu kan tidak ada arah. Saat ini jadi masalah. Anak anak itu udah anut konsensus. Nak ada ngulon yang ngulon kabeh, nak ngetan kabeh. Tapi yang jelas sudah tidak ada nopo, nggak ada arah. Padahal sekarang bumi bulat-bulat itu teori itu diyakini seluruh dunia. Nah, malahnya tenggene Cina itu pernah ono masjid salah kiblat itu 100%. Jadi misalnya neng provinsi King ini ono masjid salah 100%. Mestine madhep ngulon madhep ngetan. Lah iku ono ulama sing gawe guyonan. Jangan-jangan yang bikin tuh ahli falak. Artinya nanti juga sampai. Tapi akhirnya dirubahno, perkarane parah. Rubah itu parah. Jadi misalnya kayak Indonesia mau ngulon dekne madhep napa? Ngetan. Ya nanti akhirnya sampai juga. Nah kalau gitu harus ngikuti fatwanya sahabat maru'ahu muslimuna hasanan fa wa intawahi hasanun. Jadi harus ikut konsensus. Kalau ndak bahaya. Makanya agama itu tidak boleh anut sain, hukum itu tidak boleh anut sain. Nah anut sain kan repot kok ceritanya Abu Nawas. Wah. Abu Nawas terkenal pinter ning kampung situ. Terkenal gedebusi wong, biasa bodoni wong, gak tahu konangan. Suatu saat di situ ada profesor astronomi. Dia cerita tentang geografi, tentang bumi bulat bola, menarik. Akhirnya satu masyarakat itu tertarik mbek iku meninggalkan Abu Nawas. Dia ora paham falak. Mau iso lucu tok. Walhasil di antara teori ini yang membuat orang lain terkesima itu bumi itu bulat bola. Jadi andaikan Anda jalan ke barat terus nanti suatu saat sampai ke titik yang sama. Wah, eling-eling benar. Walhasil suatu saat si profesor falak itu kemalingan. Kemalingan melayu ngene melayu ngulon. Njuk tulung Abu Nawas. Bedakno maling, lari kemana? Ke barat. Abu Nawas melayu ngetan. Sudah aku bilangi, malingnya tuh lari ke barat kok kamu lari ke timur. Nanti ketemu juga. Mau kepingine ku mangkel profesor. Ilmu kok rupete ngono. Kalau dene mangkel ilmu kok rupete ngono.
Lah coba bayangkan kalau misalnya kiblat kita pakai teori itu kan dalam konteks Indonesia kayak madhep ngulon mbek madhep ngetan kan sama. Wah, itu kan ngerusak agama. Lagi pentingnya ilmu itu gak iso ngalahno hukum. Ya ilmu ora iso ngalahno napa? Hukum. Kula bersaksi ning ngarepe Allah Subhanahu wa taala, nak ilmu iku dienggo rusak agama. Tapi hukum tanpa ilmu ya goblok. Lha iku hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu saat itu ada perzinaan sing jelas perzinaan. Jadi Hilal bin Umayyah wa fi riwayatin Uwaimir di bojo nakal. Ndekne roh tenan nak bojone dikeloni wong liya. Sing ngeloni jenenge Syarik bin Sahma. Iki kula terpaksa nyebut jenenge wong sekliwat ae. Ada ning hadis yang disebut, mari etika ilmu hadis harus sebut. Pokoknya tersangkane Syarik bin Sahma. Walhasil akhirnya Hilal matur ya Rasulullah bojo kula niku. Pertama dekne takoki ngongkon tiyang, ya Rasulullah bagaimana andekan ada seorang lelaki roh sing wedok dikeloni wong liya terus piye? Nabi pakai standar hukum, al-bayyinah wa illa khudda ala dzahri. Kamu harus pakai saksi, kalau ndak kamu tetap tak had qadzaf, nuduh orang zina. Ya Rasulullah ku nyata kok kan sempat bantah wonge. Ya Rasulullah kula ngundang papat sedeng bar. Padha wae ora ono seksine. Ya ora, pokoknya gak roh kabeh ya tak had. Ya sudah akhirnya keputusannya kalau enggak ada saksi 4 sing roh langsung enggak bisa diterima. Sudah. Wong iku mulai Nabi ne wong akeh ya. Nabi ne wong akeh ngendikan lucu. Sahabat-sahabat itu ngendikan ngene. Kulo aja apal lafate, sebagian riwayat lafate ngeten. Iku kok delok anake wae. Ya saiki wis meneng ae jeng delok anake wae. Ingka nak halal ainen, nak mripate iku halal ainen. Pokoke mripate apik ganteng. Ahmasas sakon. Wontise ngene, sakon niku napa cara mriki? Garis niku. Terus khot lajas sakon. Pokoke Nabi ngendikan beberapa kriteria akhalal ainen. Terus beberapa ngendikan bokonge ngene. Sampai Nabi nyebut beberapa kriteria 3 jelas. Bentuke alis, bentuke bokong, bentuke sakwen. Detail. Nak ngono tenan Fawali Syarik bin Sahma, berarti anake demenane, anake pilih. Tapi nak ra ngono ya anake Hilal jadinya. Saya pernah ditanya ketika rame-ramenya dulu di Mahkamah Konstitusi, itu kan ada seorang pejabat itu terkenalnya punya will entah dineka entah enggak. Walhasil si pejabat tadi mati, terus willnya ini berhak waris apa enggak? Karena anaknya mirip si pejabat tadi. Nah, tapi keluarga pejabat ini tidak mau ngaku. Lah itu waris enggak? Gitu. Padahal bukti nikah enggak ada. Walhasil itu ramai di Jakarta. Akhirnya kiai-kiai Jakarta sebagian terprovokasi pakai DNA. Kalau terbukti ya waris, kalau enggak. Nah, itu menurut saya tidak bisa. Asal enggak ada bukti nikah tetap dia ada anak yang sah. Tapi Nabi enggak anti ilmu. Lha iku hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hukum be ilmu iku benten. Kalau balen malih hukum be ilmu niku secara sains, kalau bentuknya begitu, secara DNA begitu, itu meyakinkan anaknya si A. Tapi itu tidak bisa merubah hukum. Itu hebatnya Rasulullah. Yang ngendikan hukum, tapi yang ngendikan ilmu. Paham ya? Itu Rasulullah. Yang ngendikan hukum, yang ngendikan apa? Ilmu. Tapi kita kan gak secerdas Rasulullah. Malah ini ngendikan hukum saja. Misalnya sholat, yang nganggo hukum, pokoknya orang Indonesia itu kudu madhep ngulon. Titik. Karena kayak nganggo ilmu. Bedanya apa tuh madhep ngulon mbek ngetan? Nanti kan ke titik sama. Wah, ya kacau dah. Jadi hukum harus fauqal ilmi. Hukum harus di atas napa? Ilmu. Mergo kowe nak nuruti sains niku ora ono bari. Nggih, napa ora ono bari. Jadi iki pentinge ngaji. Terus kowe aja geman muni sithik-sithik dalil qala Allahu taala wa fil hadis sahih. Masalah iku makna sing salah iku napa? Mana? Mulane wau terus akhirnya muridé bareng muni. Pokoknya cara aku ora mungkin, bareng muni cara aku itu langsung murid. Alhamdulillah perdebatan ini selesai. Jadi ternyata dekne mau bantah mergo gurune sithik-sithik qala Allahu taala. Lha wis mari muridé ra trimo. Pangeran udah dicangking-cangking. Mulane kula nak jenengan pokrol bodoni mboten kula lurusno sing kan ra wajib iman.